muchikhulupirire shuga mudzitsa kapena ayi. Malayi kuno uli mavuto otuluka tikathawe ntchito yathu ifeyo ndikukonza zimenezo si wina ndife timati muzidya katatu ifeyo osathawa ife timanena mudya katatu timanena nifeyo mudya katatu kumamera mmanya lero nkumati kudya katatu yakuli kuti muchikhulupirire shuga mudzitsa kapena ayi. Akuti tinakusowani ineso ndinakusowani wawa kwathu kundilande wawa kwathu kundilande wawa nonse okhala kundilande mumve kukoma m'matavenimo m'mashabinimo mungova kuti Comrade Mtajiwa akuti wawa kwathu kumulanje kwathu kundilande wawa kwathu kundilande ndikuti kundilande ndikumene kumayambikira zonse ndizayamba sopano kundilande Amalawi lachinayi limene lapitali kwacha yagwa ndi 25%. Lachinayi lapitali kwacha yagwa ndi 25%. Ndipo tsiku lina lililonse kuchokera lero ndi kuyankhula nkutheka ndi usiku kapena somawa kwacha igwa ndi 35%. Funso ndilo kuti lipite kwa inu amene mukuti mukuyendesa dziko mukufuna mphawi apange bwanji. Anakulakwirani chani munthu wako mudzi? 25% ndi 35% ikupanga 45%. Ndenanga masiku apita ambuyo aja yakhala ikugwa tikaphatikiza kodi kwacha ikhale kachani? Talandira alendo mukuziwa Amalawi dzulo kulilongwe sikunali bwino magesana tima ndipo mpakano ku airport mapolo amagesi ena agwa ndi Amalawi tikulowera kumeneko ndi kumenenso tinakumana ndi alendo kwabwera alendo talandira alendo mziko alendowa alipo 6 ma Nigerians amenewa akuti ntchito yawo anatumiza alendowa anakalandiridwa ndi anyamata zikhale ng'oma. Anyamata zikhale ng'oma ndi amene anapita kukalandira alendowa alipo 6 ma Nigerians. Ntchito imene abwerera ku Malawi ndionena kuti apange chotheka ampe Boni Kalindo akeni zikhale ng'oma ife tuge moyo yadema chifukwa anthuwo taona takumana nawo kumene mukwasunga tikukuziwa dziko ndilathu olo titafuna kuti tikasokolose kumene koko ndanyamata akundilande tikhoza kukasokolosa
ndikuti akeni zikhale ng'oma anyamata 6 aku Nigeria amene zikolo silawo abwera muziko kuzapanga zawo chifamba nde ifeyo titapita kukatenga anyamata akundilande tikhoza kwakwanisa kwasokolosa kumene mukwasungako ndanyamata akundilande panotu ndetapanga gulu lathu lakundilande Nsundwe ikunama Nsundwe Barracks ikuchepera kaba Francisco Breditaywa Oripopo FM anyamata 6 wa akuti akubwera azampe Ponikalindo hayala imene apasidwa yompa Ponikalindo apange choteka mugwire Ntanyiwa asana nyamuke kupita ku Namibia kumene amakhala atane ndi Wabakiri TV mukutaya nthawi yanu anthu akutipempherera usana ndi usiku akeni zikhale ng'oma ine I bet you ine ntalengeza msonkhano kunena kuti lero ndikufuna ndikumane ndi Amalawi pa Upper Stadium inu yonse munene kuti mukukuma naso ndi Amalawi pa Upper Stadium osatenga lole kukantenga munthu ine ndithu bakhoze kukhala anthu olo ine lero opanda mathematic ntangorena kuti Amalawi ine ndofuna ndipikisane ndi Chakwera opanda mathematic ine ndikhoza kuwina Amalawi nonse amene mukhala ku South Africa si aliyense amene ali transporter Amalawi nonse amene mukhala ku South Africa si aliyense amene ali transporter ndikunena izi chifukwa pali mkulu wina mkulu ameneyi zina lake Chakadzu akumatolera katundu ndikumanyamulira anthu kumati akupita naye ku Malawi ameneyi akumagwirisa matransport a mabasi aja aulemu wanyamula katundu wanthu ambiri mkulu ameneyi kwa kuzomba chitengereni katundu pa 11 Oktoba mpaka lero palibe munthu amene walandira katundu wake ndakhalako ku South Africa Amalawi akuvutika si Amalawi onse amene zawo zikuayendera akuvutika Amalawi akukhala tsiku lonse kutha osadya chifukwa kupita ku ntchito akuthawa a Home Affairs kupita ku ntchito akuthawa a polisi boma la Malawi lili ndui koma kunyenga ndi kumene akuziwa iwo nge anthu akugwira ntchito mwakalavulagaga wina anyamule katundu kunena kuti iye ndi transporter asali transporter ndikuabera anthu mkulu ameneyi Chakadzu wabakatundu wanthu ambiri amagwirisa ntchito basi ya ulemu inu aulemu bus service munthu ameneyi akuipisirani business yanu ndipo Amalawi munthu ameneyi kwawo ndikuzomba telephone number yake 063 031 2455 063 031 2455 anthu akamwimbira akwabloka telefoni ngati mmene amapangira wama DSTV uja akumabloka anthu ama business afake nde aliyense amene akufuna kutumiza katundu wake timbireni ife a Comrade Ntanyiwa pa manamba lathu omwe aja
kuti tikupaseni matransporta oti akunyamulireni katundu anu popanda vuto lina lililonse. Katundu anu akafike mosaonongeka, mosaberedwa. Ife tikuwuzani kuti tayimbani mumuyimbire uyu akutengerani katundu wanu. Chifukwa matransporta amene ife tapeza takafika mpaka pakhomo pawo, ndipo olo kukusoweserani chinthu titenga fridge nyumba mwawo tigulise tibwezerese chimene inu akuonongerani. Ndi agreement imene tagwirizana ndi matransporta amene tikuachitira advertise kusowesa katundu wa munthu. Timbireni foni akuti aja atisowesera katundu, ife pa nyumba pawo kukatenga fridge nyumba mwawo tikwagulisa, nthawi yomweyo tikubwezereni ndrama mubwezerese chinthu chanu. Ndi zimene ife tikupanga ali Mpopo FM. Muli bwanji a Moses Kunkuyu, chigawo chakumasana. Taona amalawi tsoka dzulo likwagwera akunkuyu. Sikuti ndi tsoka, koma ndi minyama imene akunkuyu ayipalamula kuchokera kumene tikuchokako ndikulowera kumene tikupitako. Ndizomvetsa chisoni boma limene tili nalo lochitisa manyazi ever since boma limene likupanga zovunda ndikumaonekera kunja. Boma la Malawi Congress Party ndi mtsogoleri Lazarus Chakwera, nawo achakwera apangaso tintini nzimayi tazimvera tokha. Zomvetsa chisoni nkhani imene ndikubwera nayo pano amalawi akunkuyu kumene amakhala ndi kuchigumula. Akhala kuchigumula anapeza malo ndikuti akagule kumene ndi kuchireka, ndipo atapita kuchireka anakapeza malo pa mkulu wina, anakapeza malo pa mkulu wina, mkulu ameneyi Aloja. Mkulu ameneyi dzina lake Mr. Loja. Mr. Loja anali ndi akazawo ndikumakhala pamalo, ndipo malo aja inafika nthawi anagulisa kwa akunkuyu. Atagulisa malo aja kwa akunkuyu, nthawi imene akunkuyu amagula malo, Aloja anali ndi mwana dzina lake Natasha. Nthawi imene mwanayi anali ali ndi zaka 10. Mulisatire tu amalawi boma lonyenga mulimve zimene lapanga. Moses Kunkuyu agula malo kuchireka, malo a Aloja amene akazi awo anamwalira. Anawuza zonoti muzikhala pompa, muzigwira ngati ntchito mulonda. Nde panali kanyumba kena kake kamene amakhala Aloja aja. Mwana Natasha nkumakula mpaka 14 years. Kena kwa akunkuyu ayamba zauchisembwere ndi mwanayi. Mimba amuza mwana atayi. Akunkuyu osabwerera mbuyo. Mimba mwana kutaya. Mwana kukula wafika mpaka form 2. Mwana nsikana. Amalawi nsikana wokongola kwa mbiri. Nsikana aoneka bwino kwa mbiri. Ndipo kumpanga adopt. Suna luze. Akunkuyu ampasa mimba nsikana ameneyi zitatu kutaya. Amamulipirira school fees. Koma mwanayi amatha kumagonaso ndi njala ali ndi abambo ake, koma akugonana ndi Moses Kunkuyu. Ndikuti nsikanayi dzina lake ndi Natasha Loja. Amayi yake kwawo kumulanje, koma anamwalira. Bambo wake kutyolo. Panopa bambo wake anapezeka zonoti akwatira mkazi wina. Atakwatira mkazi wina, zonsezi zimene zimachitikazi. Abambo wasamadziwa kuti akunkuyu akugona ndi mwana wawo. Abambo akumagona ndi njala, kumalandira salary 35,000 pa mwezi. Akunkuyu akugona ndi mwana wawo. Lero mwanayi walephera mayeso a form 2. Akunkuyu akuti fokolo
zipita mwana amene akhala kumgona kuchokera ali ndi zaka 14 lero mwanayi wakwanisa zaka 18 3 weeks yapitayi Natasha ameneyi kwawo kwa mai yake kumulanje ndipo Natasha anabadwa pa 25 September 2006 Amalawi kuba kumene akuba kunkuyu kuja antchito awo angamalipire 35,000 pa mwezi 175 randi imene akwalipira antchito mwezi wonse wa mtunthu koma munthuyo akuti nduna ya boma munthuyo akuti nduna ya boma Moses Kunkuyu amaya kunyumba kwawo samakhala ku Malawi amakhala ku America ndipo kunyumba kwawo akakhala kuti Moses Kunkuyu akugona ku Blantyre kumabwera azimayi osiyana-siyana asikana osiyana-siyana inu kuti tikuoneseni mavidiyo mukhumudwa Malawi nambala ya Moses Kunkuyu ena maifuna nambala hii kuti azuzule 00265 997 94 6627 nambala ya Kunkuyu imeneyo mwaimbire telefoni mwauze kuti chibwana chimene mukupangacho 00265 997 94 6627 kukakhala ku Malawiko mungoti 092 79 46 62 7 mukatero mwapeza Moses Kunkuyu amene amenyedwa zulo aja kumenyedwa kuja sikuti ndichani masoka mwana sukulu yake yaima ndikupempha amabungwe nkhani iyi muilowerere mukafuna ma information manambala anga ndomwe aja ndi mapereka aja timbirane amabungwe nkhani tikuifuna iyi Natasha aiti kantengaso kumulanjeko ndipo Natasha ola Kunkuyu atumize anthu osalola kukunyengerera nambala ya Natasha Amalawi ndikupasireni nthawi ina ndikupasireni nambala ya Natasha ife timafuna kuyankhula zinthu zimene
zili zogwirika. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ndikubwera amalawi ndi nkhani ya Whittaker. Kodi chinachitika ndi chani kuti Whittaker aphedwe? Akunkuyu atazindikira kunena kuti mkazi iwowo akupanga naye chibwezi, aliso pa chibwezi ndi Whittaker. Akunkuyu anamwitana Maganga ndi kumufotokozera kunena kuti mkazi uja akupezekanso kuti akuyenda ndi Whittaker. Tukufuna tuone kuti kodi Maganga nkhani ikumukhuza chifukwa chani. Akhoti mumve bwinobwino kafukufuku amene tampangaso singokhala ifali Mpopo. Ndipo chimene chinachitika Kunkuyu anakambirana ndi Maganga ngati mnyamata wawo, ndipo Maganga anapempha nambala ya Whittaker, ndipo Maganga amamutumizira message Whittaker kumamopseza, unsiye mkazi wa bwana, unsiye mkazi wa bwana ukapitiliza uona, unsiye mkazi wa bwana ukapitiliza uona. Anakhala basi ndamozi kusiku Nkuyu ndikukambirana tipange bwanji. Felix Maganga anakapeza anyamata aku Nigeria awiri amene anagwirisa ntchito kuti aphe Whittaker. China chilichonse cha imfa cha Whittaker amachiyendesa ndi Felix Maganga kupyolera kwa Akunkuyu. Ndipo anyamata awiri amene anamuombera Whittaker atamuombera siku lomwelo ananyamuka kumapita kwawo ku Nigeria. Ndipo futi imene anagwirisa ntchito ndi ya Kunkuyu imene inabwera ndi Felix Maganga. Anyamata aku Nigeria ndi amene anamuombera Whittaker kuzera mwa Felix Maganga. Maganga kutumidwa ndi bwana wake Kunkuyu. Akunkuyu muli pa mavuto. Ali Comrade Ntanywa aululeni anthuwa anyanya. Anthuwa anyanya ayi si ine ndikuulula koma ndi Mulungu. Mulungu akafuna kuatenga anthu kwaika pambalambanda zimakhala chonchi. Mawu asoti kuuzani kunena kuti nduna ina ya boma chamchitikira ndi chani. Akazi 7 Comrade Ntanywa timati mutiperekere utenga kwa Kondwani na Nkhumwa. Anazabwera ku Blantyre North East komwe MP wake ndi Francis Piso kumene kukuna achitika maliro. Ndiye atabwera analengeza pa maliro kunena kuti kumeneku apalako msewu kuchokera nthawi imene kunachitika maliroyo inali kandi Epulo kuzafika pano mseucha kulibe. Nde mutifusirana Nkhumwa kuti kodi mseucha atipangira liti chifukwa tinali ndi chikhulupiriro kuti ana tukomaso anthu ena apeze ntchito mseu kamapangidwa. Undutenga ndachoka nawo ku Blantyre North East kuchoka kwa anthu kumeneko kumene ananamizidwa ndi ana Nkhumwa. Utenga upite kwa mkulu wina ku South Africa ameneyi akumamuopseza nyamata wina
kuti amuombera. Nyamata amene akuopsezedwayi ndi Solobala Kapasula. Akuopsezedwa ndi munthu wina akamayankhula nkhani ya Lazarus Chakwera. Munthu uyu akunena kuti ndi m'bale wake wa Lazarus Chakwera. Nde akapeza anthu akuyankhula za Chakwera akumaopseza ndi mpeni kuti inu siku lina ndizakuonesani. Nde Solobala Kapasula ifali Mpopo FM chimene tikukupemphani ku Jubekiko mutipase zina la munthu ameneyi, telefoni namba yake kuti amalawi aziwe, komanso amalawi aku Jubeki kumene muli aziwe, komanso nambala imeneyi ife tipita naye ku polisi kuti antenga amufunse chimene akufuna kukubayirani mpeni. This is Comrade Tagwa by Mpopo FM. Ndili ndi uthenga winanso umene kuchoka kumulanje Central so komweko koma kumulanje Central masikando ndi akuchuluka. Kumulanje Central akuti Comrade Mtanyiwa mutipisitire uthenga kwa Abraham Mpinganjira. Nkhani ili apa malinga ndi uthenga akuti Abraham Mpinganjira anapasidwa ndalama nda MCP kuti akanyengerere anthu kumeneko ndipo alembe anthu. Koma ndalama zija Abraham Mpinganjira azidya. Nde akumataka ayitanisa msonkhano Abraham Mpinganjira sakubwerapo pa msonkhanopo. Ndipo Abraham Mpinganjira akhala akumupeza Nyamata Damson Cherewani kunena kuti ayimire MCP. Nde amalawi akumulanje Central ataziwa kunena kuti Damson Cherewani ayamba kunyengereredwa ndi MCP. Ayambaso kwasika Damson Cherewani aja anthu. Lero azimayi akufuna nzimayi kuti akhale MP kumulanjeko. Ndiye nkhani ndionena kuti ndalama zimene munapasidwa ndi MCP Mpinganjira pitani kapaseni anthuwo, koma ngati simukwanisa akuti musamapite konso ndikumayitanisa anthu onse ozungulira chisitu akuti chani mainawa akuti Sikoya na Nsomba na Chiwale akuti kukoti kumene kundiye kuti ine sindu kukuziwa inu akumulanje Central kukoti kukunenedwa kumwina mukuziwa bwinobwino. Onse amunthanguzi akuti anthu kumulanje Central yo akonzeka kuzavotera MP wa DPP. MP amene apite kumene koko chake palibe. Utenga tu umene wachoka kumulanje Central osati ine. Mulikhulupirire shuga mutsitsa kapena Ibo yokagamba se Johannes Bikistar Ola nyaba ni mwana wa Chibwana mimi. Ku Balax ndalandiraso uthenga wina ku Balax akuti Comrade Mtanyiwa ndalama zomwe tikumalandira munthu akamwalira komanso munthu akasiya ntchito sizikukwana iyayi, sizikutikwanira. Tuzireni bomali ngati latopa kuli bwino lizingopita. Komanso akumbuseni kunena kuti ife asilikali amma Balax onse tagwirizana kunena kuti sitizavotera Chakwera chifukwa watisusa kwambiri. Nde inu azipani zosusa mukumva tu madandaulowa. Amalawi akufuna tu mukabwera mboma izi
zisazamveke sikuti tizizabwerezaso kung'amba milomo yathuyi kuti zimene tinathamangisira aja mbomamo ndi zimenezi. Ndangomva kamphekesera kuti amayi Banda, amayi Joyce Banda, ndangomva kamphekesera kuti ndimanena atu nthawi zonse ine sindimakhulupirira amayi Joyce Banda, ndangomva kamphekesera kuti ndakwera ndichakwera ndakwera ndichakwera ataki akale na koma ife kusamba kutiki paniki nitahariwa ife kumaki mpare asina. Ndikufuna ndipemphe ku DPP pena muzati pangaso kanga ndife anthu olongolola, anthu amene anakuzuzani achina Chisulo kumwanza achibingu, anthu amene azuza anthu kumwanza lero mukufunanso kuabwezeresanso ku DPP chifukwa chani? Mwaso anthu oyimirira kumwanzako tikuyang'anireni utenga upite kwa azisogoleri nonse a DPP. Grace Chisulo abalalisa amalawi kwa nthawi yayitali, achibingu abalalisa amalawi lero mukufunanso mwatenge mpite nawo ku DPP. Koma ino kodi mufuna tizangula mwa mtundu wanji tizikalipira? Hayi comrade pepani. Ino ndizo muza sinse mukazalwa kwa mpando president ajifanya. Ndizaye sasa kukambia ndiye Yehova kuti imene izibwera ndipiteleza kale. Ndikatero amalawi tisiyane pomwe papari Popo FM ndi comrade Ntanyiwa tikumanenso mu zigawo zina nkhani ndiyo kuti talandiranso alendo Managerians amene abwera kuzapanga za upandu mziko mwathu. Ngati polisi sitika jota anthu amene ikianza olodi bwego isetigwira ntchito toka ndikoti kumena ndikositikuopa sitikuopa ndikuzane kuti kutomuzane ngati mulipo folo the left polisi chonse ngabwino bwino ilibe vuto mukamaona polisi aja musawade ngabwino bwino ngati alipo folo amene ali ma positions koma kugachira ku polisi. And I'm not happy. And what was a boutique, Chafaja Guampina, Takaka, anthu folo amene akusokoneza polisi komanso akugwira ntchito za ndale ndi mayi Yolamu, Aksi Muwanga, Amtinta alikodi mesa nda chimwene anu inde Amtinta. Ndikatereso kwa Popo FM munandilile comrade Ntanyiwa ndili mombo cha mulilongwe ndili mombo no mulilongwe napita kukaona munda wanga kubunda huko. Chaka chino ndikulima kubunda ndendi napita kubereka tikumanenso mprogramu ina. This is comrade Ntanyiwa on Popo FM mwakoma nonse. Bravo ndilande bravo Ndixville. Just